Ang unang mag-wish ay si Jenny Ann Bayan. 1, 2, 3, sing! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Mag-wish ay si Jenny Ann! Jenny, ano wish mo sa atin? Sana may plastic lang mo din. Birthday ka! Next, si Liza Lynn! Ako good health. Wow, thank you! Doon kasi nag-start lahat. Yes, at saka may 40 na tayo. Ano ko yung material? Kailangan na mag-zumba. Yes, tama. Pero tayo na magsumba. Para tayo. Next, si Bema! Ben, mag-wish na. Umayos ka, Ben. Sana tumagtag na siya. More happiness and more money. Yay! Napasaba. Si Rika! Number 3. Boy naman, boy. Si Abby! Happy birthday! A good health din, saka more blessings. Akala ko boy baby na. Ay, gusto niya. Gusto Si niya Ate follow up. Joy! Ingatan mo. Ano, happy life and More babies. sige na nga more baby. Si Kuya Ding! More on health. Basta more on health lang. Wow, thank you! Birthday ka daw sa Ayun, yung dalawang yun, yung dalawang yun. Birthday ka daw Sana sana makanta mo ng mabuting chorus ng happy birthday. Si Mamalita! Mamalita. Mamalita! More blessings. Yay! Thank you, Mama! Sana weekly birthday mo. Yes, si Jeff na wish. Para makalinis kami mamaya. Tama. Para makalinis kami maaga. Thank you! Ano masabi ng celebrant? Yan. Okay, good healthy talaga ang wish ko. Oh, kapay ka